beli galon versi mini. Halo guys, hari ini aku lagi unboxing barang yang aku beli. Jadi ceritanya aku beli galon mini. Nah, kebenaran aku mau coba nih, aku isi dulu pakai Sprite. Bisa nggak ya? Ternyata bisa guys, airnya keluar. Kemudian aku mau coba lagi dengan pakai Fanta. Yeay, bisa juga guys, airnya keluar. Nah, sambil nyantai-nyantai, aku kemarin belanja Yupi. Kita buka yuk. Oh, ini ternyata Yupi rasa burger. Ih, lucu ya. Wah, enak banget nih, nyantai sambil makan Yupi.